manjaha dohot manangihon hata ni Tuhanta, ingkon ma patandahon nami satongkin jo diri nami. Asa adong pepatah mandok, tak kenal sayang, sesudah kenal semakin sayang ate. Molo pepatah bahasa Indonesia mandok, tak kenal maka tak sayang, ndang disi hita, alai kan nangkok hita satangga, tak kenal sayang, sesudah kenal semakin sayang. Semakin sayang. Au ma Pandita Horas Mangoloi Pakpahan, keluarga mangalap boru Manurung. Jala nunga dipalumehon dipasapasa Tuhanta tu hami dakdanak opat. Boasa hami boi sahat tuson di rapat pandita di Sinode Godang na salpu mangkatahatai dohot pandita resortta dohot sending, ba naeng ma adong parsaoran dohot hamu disan, jala adong kegiatanta, kegiatan di sending sekali 2 tahun keluar dari Jawa manopot huria na di Sumatera. Jadi songon i ma jo singkatna ate, nang pe hita boi umganjang, nai horas ma di hita saluhutna. Buka ma hita asa mangolu di bagasan asi ni roha. Berbagi. Parjolo amang inang asa taboto, pertumbuhan ni jolma i ndang boi ibana mandiri, ingkon tergantung do parjolo. Ima nidokna dependen. Hata ni Debata do nuaeng paingothon hita asa saling berbagi, saling melengkapi. Interdependensi, saling ketergantungan satu sama lain. Hahurangan di ahu dihungkupi donganku, halobion di ahu manghungkupi angka donganku, rampak ma hita nuaeng mangeai ngolu di hasiangan on. Kebersamaan, bersama-sama, sangat dituntut. Umpamana hita do mandok, tampakna do, tajomna ni tahi do, ima kebersamaan i. Ima kebersamaan i. Manang di dia perlu do. Manang di dia perlu do. Jala na parpudi sian turpuk on, pangido ma tu hita asa mangolu di bagasan dohot rap dohot Debata. Mangulahon lomo ni rohana. Jadi manang aha pe pangasahon Tuhan i. Unang pangasahon pikiran, unang pangasahon logom, unang pangasahon na adong di ho. Alai baen ma Debata di jolo. Adong do hea sahalak evangelis jala na pandita do on. Istilahna, kita harus menjadikan diri kita ke nol. Sebesar apa pun Anda, ya, songon dia pe hadirion na adong di ho, molo di adopan ni Debata, ingkon unduk do baenonmu i, songon na unduk di toru ni sidang ni Kristus i. Dungkon i, pangkeon ni Debata ma muse na adong di ho. Lapatan i secara sederhana, pamasuk hamu saluhut hadirionmu tu Debata, dungkon masuk Debata, baenon ni Debata ma muse i laho mangulahon lomo ni rohana. Menjadi titik nol parjolo, dungkon titik nol i, nasa hadirionmu diwarnai Debata ma i, dipake Debata ma i, laho mangulahon lomo ni rohana. Laho mangulahon lomo ni rohana. Molo nunga sahat hita tu sikap manang hadirion sisongon i, naung anak ni Debata do hita. Jala memang anak ni Debata do hita. Umbahen na ditompa jala dipalua. Tong pataridon hita ma inang, amang, ya, hadirionta i.